Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali ku la bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba bou e nivel pa bosnan biri basura. Oyentenan bon tardi, felis djabièrnè. Awe nos ta riba e kuater di yüni ku nos programa Nos Bèrdat. Nos na Vos di Boneiru 94.7 FM, un tardi mas di informashon i konsientisashon. Esei ta nos meta ku nos programanan i di mes nos ta awe tardi un bia mas. Awe tardi nos lo tin un invitado for di Sint Eustatius, señor Woodley, pero promé ku esei mi bai introdusí señor Woodley, lo tin e. Dicho paweda di Malcolm X. Malcolm X ta bisa, No tin nada mas mihó ku atversidat. Kada derota, kada kurason kibrá, kada pèrdida ta kontené su mes simia, su mes lès. Kon nos por mehorá pa e próksimo bes? Ke men di, Kiko nase kontra di bo, kiko malu nase kontra di bo, e ta un lès pa bo siña i pa bo mehorá otro bia, pero no entregá nunka. Awe tardi nos ta kòmbersá ku Señor Charles Woodley. Señor Charles Woodley ta di di Sint Eustatius. Nos conoce, of hopi di nos conoce kina, so e tabata na Boneiru varios bia, pero tambe nos programa e tabata den pasado tambe un par di bia nos programa, pero señor Woodley tabata tabata un di e deputadonan di Sint Eustatius na momento cu Hulanda pa medio di Knops y Hulanda, Hulanda y Knops y Tweede Kamer cu tur a dicidi cu Sint Eustatius su gobierno tin cu bay kita fey pantaya y nan a drenta y kita gobierno di Sint Eustatius esey tabata na 2018 pero awe na 2021 tin un par di cos basta cos a pasa entre tanto. I awe ta nos ta kombersá ku Charles un ratu riba situashon di Sint Eustatius, refreská e memoria na un tiki riba nos islanan pasobra hopi notisia òf kasi niun notisia di nos rumannan dja e banda no ta yega Boneiru. Ta yega ki bandanan pa nos sa kiko desaroyo ta riba Sint Eustatius ku ta un isla meskos ku Boneiru ku a wòrdu fòrsá Hinká den e situashon di bes ku ku entidat públiko, ku tur e kosnan esei. Nos ta hasi no ta ke nunka pa e bira niun entidat públiko. Nan a fòrs'é. Despues nan a fòrs'é, awor nan a kita asta e CV-nan i hasi nan un shen por shento Hulanda kita asta gobièrnu fe nan. Ke mende ta un abuso esei tabata ta. Pero awor aki nos ta kombersá. Charles, bon tardi. Bo ta den aire? Bon tardi James, kon ta? Bon tardi orientenan. Kontentu ku ta na radio ku bo James, hopi tempu. Kon ta? Bon, bon Charles. Aki banda nos ta Basta basta bon nos na Boneiru semper. Mi sa kon a bis'é nan tambe basta bon. Kiko nos punta ki nos a bisa basta bon. Pero si, pero e e situashon ku nos ta kere nos ta kombersá un rato awe tardi sinti son di Sint Eustatius, right? Aha. Si. Aha. Nos ta kombersá un rato pa nos ke djis refreská kuminsá misa e memoria di hopi di nos ku a No ta kòrda presis kiko pasa Sint Eustatius. Bo por splika kòrtiku e periodo un ratu, un par di tempu promé ku 2018 kaminda ku boso tabata komo Sint Eustatius trahando, boso a tene un referèndum, boso ta buskando posibilidatnan pa boso por a logra boso outonomia ku kon esei a bai anto despues te na e Intervencion di Hulanda. Djis refresca nos memoria un rato asina aki bek. Ok, bon, manera James a bisa, nos ta tin referendum station nunca no a vota pa bai boy di Hulanda en e sistema e construccion cu tin como bes. Stacia semper a bisa si ta un isla lo keda den Antillas lo ta Stacia. Nan a puntra nos si e opcion no t'ey mas, nos a dicidi awel laga nos bay bek na e pueblo anto laga pueblo dicidi kico e deseonan ta di pueblo pa nos isla. Awor despues di esey. Ai, despues di djes djes djes, PLP a haña un asiento, anto nan a drenta gobierno, anto despues di esei Clyde van Putten a cuminsa cu e mantra di autonomia. Despues nos a cuminsa traha. Aña 2005 nos a gana e eleccion, anto nos a drenta gobierno cu UPC, United People's Party, Statia, conhunto cu PLP, Progressive Labour Party. Anto nos a cuminsa haci cierto cosnan pa nos bira of nos ta mas como ta bisa na papiamento sustainable, pa nos por sostene nos mes, pa nos por investi den cosnan cu nos no tin cu bay pidi Hulanda pa tur cos, pero bo mester traha e infrastructuur pasobra manera cos tabata den pasado ta Hulanda ta casi manda bisa bo esaki bo mester asina ki e cos mester bay. Ya nos a dicidi cu nos nos studiantenan nos hobennan a bay studia anto nan mes tin nan ideanan. Laga nan bin bek ku nan ideanan anto kria un steisha ku nos por nos por ta como ta bisa orguyoso di di dje pasobra no normalmente hasta dia ku ku mi ta mas mas yong semper nos ta tin tur e e e posicionnan, laga nos bisa directeursnan, gezaghebbers, nan tur ta ta tabata makamba, ho mene? Anto leerkrachten, juristen, hues, tur hende ta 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 di Hulanda. Anto kon nos ta bisa kon nos yunan, kon nos hobennan por soña of por pensa ku nan por bira un un hues, nan por bira un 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 directeur. Anto loke ta e realidat ku nan ta mira ku ta tur hende ta bini di Hulanda. Awor nos a kuminsá traha a base di esei pa traha un steisha ku ta sustainable, social i economisch tambe. Anto esaki tabata un. Un kos ku Hulanda no ta ke. Awor meneer, awor na na nan a kuminsá bisa nos ku nos no por hasi sierto kos, pero ora nos mira e sistema di goberná, pasobra nan tabata papia hopi over di bestuur anto manera nan ta nan ta yama nan tabata bisa ku nos no ta goberná bon. Pero ora bo mira ku pa hasi sierto kos bo tin ku pase dor bestuurscollege òf promé bestuurscollege tur bo direkteurnan ku tur e ekspertonan despues e ta bai serka e Rijkscommissaris na Boneiru anto despues e òf CFT tambe. Ke men pa tuma un desishon ku eigenlijk por tuma un dia òf dos siman, laga nos bisa, e ta tarda te keda tres, kuater luna. Anto nos a bisa nan, no, nos tin ku stòp ku esaki pasobra e e e leinan ku nan ta buta ta krea e e mal bestuur ku nan ta papia over di dje. Anto nos por a prueba ku esaki tabata e situashon. Awor nan a bisa nos ku nos ta buta leinan un banda. Nos a puntra nan tambe um e e e e tax ku nos ta paga, e belasting, kuantu Statia riba su mes ta kolektá tur aña den e belasting. Nunka nos no por haña kontesta. Plasterk a primintí um varios bia um e e sta generaal di di buitenland of binnenlandse zaken um tambe a primintí e secretaris generaal pero nunka nan no ta ke um parti e informashon kuantu Statia ta kolektá um año um kada aña di belasting. Bon meneer, esaki tabata hopi importante pasobra semper nan tabata bisa Hulanda ta paga tur kos pa boso. Anto nos sa ku esaki no ta e realidat. Bon meneer, ke men nos a kuminsá challenge nan, pasobra nos ta bisa bon, si bo ta bisa ku bo ta paga tur kos pa nos, mustra, prueba, bin ku e prueba laga nos sa ku Bosnan ta kens, bosnan ta papia kosnan robes, pero nunka nan no por hasi esei. Anto nan a kuminsá ku un un so called wise man onderzoek, luga nos ta bisa ku e ta te awe nos ta bisa ku e kosnan franko ku Steegers nan a buta despues di aña 2018, Anto nan a bisa nan no por a haña korupshon. Pero te awe na Hulanda rond mundu nan ta bisa ku nan a intervi pasobra nos ta korupto, nos ta hasi sierto kosnan. Realmente esaki no ta e bèrdat. E ta un kos ku si bo konosé historia di Grenada, bo konosé historia di Afrika, diferente parti di Afrika, kaminda na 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 Grenada, Morris Bishop tambe ta ke pa su pueblo por por sostené nan mes. E e kos a krea un problema pasobra e hendenan ku a kolonisá nos ke pa nan manda riba nos ketu bai. Anto ora bo a mustra nan, bo a bisa nan, no, esaki ku loke bo ta hasiendo e no ta bon pa nos pueblo, no ta bon pa e isla. Nos no tin ganashi den sierto kosnan ku nan nan ke pa nos ta bezig kuné. Anto nos ta mustra nan, no, nos tin ku traha sierto dealsnan, sera sierto kosnan pa no ekonómiko. Nos no tin ku depender na riba Hulanda pa tur kos paso bo no bo mes sa ora bo tin bo no tin sèn ora bo tin ku depender riba un hende kada be e ta bira mas i mas difisil anto e hende por pidi pa hasi kosnan ku bo no ke hasi kosnan ku ta bai kontra bo kultura kosnan ku por bai kontra di bo bo komo un pueblo anto esaki nos no ta ke ke men nos a kuminsá. hasi sierto kos kunukeronan ku diferente kos kosnan pa kria bestia tur e kosnan nos a kuminsá buta na òrdu nos a kuminsá papia ku investors pa nos por tin sierto entrada anto esaki a bira un problema pasobra Ora bo no tin ku pidi Hulanda pa nan sèn òf nan no sèn pasobra te awe nan en duna nos òf nan no por prueba ku no tabata nos sèn, ke men no sèn, nan ta hasi manera ah pa haña e sèn aki bo tin ku hasi tal tal kos. Awor nos a bira, e gobièrnu ei a bira un problema pa e sistema ku nan ke pa nos tin. Ke men un sistema ku nos ta gana elekshon, manera Boneiru, manera Kòrsou, manera Sint Maarten, nos ta gana elekshon, pero nan ta bisa bo si bo tin bestuur, pero e waarheid ta, e bèrdat ta ku ya, bo a gana, bo tin bestuur, pero bo tin e stuur so. E stuur no por no por dirigí e outo òf e bus pa bai nun kaminda. Nan ke diktá, nan ke sa, nan ke hasi, nan ke tuma e desishonnan pa bo. Knops a bin Boneiru? Sí. Oh, sí. Aha. Caminda boso mes ta genera entrada como isla cu cu ta Sí. draai e isla cu tabata sostene boso mes como boso boso cuminsa boso boso budget boso boso cosnan riba e isla Sí. esey bo ta ke men? Sí. Sí, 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 sí. Nos a cuminsa drecha cos. Prome cos nos a haci ta e nos a Prome cos cu nos a haci nos a cera un deal cu cu New Star. Um, awor ta um, e, e, e caminda e, e bedrijf cu tin aki. Um, bosnan ta tin Bopec, nos tin nos ta tin um, New Star, pero e nomber a cambia awor aki. Pero tabata New Star e temporada ei. Nos a cera un deal cu nan. Anto pa prome bia Stacia no ta tin un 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 tekort en na den nos begroting. Ke men nos ta tin di mas, nos bisa, nos ta tin sufisiente. Nos ta. Nos ta nos tabata trahando, nos tabata riba caminda, paso e prome ora nos bisa nan cu nos ta bay cera cierto contratonan, nan a hari nos, pasobra den nan mente nan ke sa cu nos no por. Awor mane, sin nan nos no por. Nos a cera un contract cu New Star cu lo a drecha of drecha nos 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 economia, pero esaki tabata e begin, esaki tabata e cuminsamentu, pasobra nos tabata bezig cu un otro cu ta e deal ta cla cla caba cu Curaçao Ports Authority, esaki lo Cu nan nos lo tin un proyecto cu nan ta bay drenta pa siña pasobra bo mes sa cu e cu e e bedrijf aki e New Star of e oliebedrijf nos ta nan ta usa e e e barconan grandi ke men tin hopi service. Sen ku ku manera CPA of Curaçao Ports Authority ku KTK ta gana, anto aki tur e sen ta bai na e kompanianan. Ke men nos tabata bezig, nos tin e plan kompleto, solamente no e pueblo mester a disidí si nos ke pa KTK, Curaçao Town Services of bira un partner of nan ta drenta pa laga nos bisa dies aña traha hunto cu nos. Pasa e informacion of siña nos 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 pueblonan pa pa deal den den e area di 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 maritima anto despues nan bai ke men esaki ta ta e unico decision pero e plan tey mi tin e ainda ma papia dia cu nan a haci nan cos den aña 2018 ma a papia cu Franco. Anto Franco di cu mi ta un bon plan, anto e no ta mira niun niun e no ta mira dicon e no por e no por wordo exigi. Awor esaki ke men si e plan ey cu e plan ey 53 hende local of hende di e islanan por a haya trabou na haaf plus un entrada extra di un diesinku miyon dòler èkstra. Bo mane? Tambe aserka nos tabata papiando ku un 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 otro bedrijf pa un container haven of komo transshipment haven. Men loke ku esaki na Statia kaminda nos ta situá. Bo por tin un boto por sali Africa, Asia, tur rond mundu sin pasa canal, sin pasa nada, direct Statia. Bon meneer, pa bay otro islanan e tin cu bog pasa den canal, pasa pa, pero pa Statia tur barco di di rond mundu por yega straight na Statia. Awel, pa nan e tabata hopi interesante, anto nan ta ke of nan tabata sintando ku nan trahando un plan. Tambe den e plan ei, New Star e temporada ei, New Star tambe ta on board pasobra di mes e e barkunan ora nan yega Statia nan lo Usa hopi zeta paso e kos e e transshipment haven ta tras di nei. Bo ta haña un barku ku laga nos bisa, mi ta yama, mi ta bisa 2000, 2000 container. Nos papia asina. E barku ora e yega Statia e tin ku baha e 2000 container den dos dia. Otro barkunan lo yega Statia. Tuma e containernan anto parti nan of pasa e otro islanan pa nan haña nan containernan anto e e circulo lo sigui asina. Awor mane esaki tambe ta un cos cu nos tabata riba caminda cune, New Star tabata Den akuerdo nos a kuminsá papia di mes, nos a firma un un non-disclosure agreement pasobra tin sierto kosnan e sistema ku nan tabata usa ta un sistema di rails ke men manera e bo tin e treinnan ku ta ku ta riba ke men bo tin esnan ku ta abou gewoon pero bo tin e treinnan ariba asina e kos a wòrdu traha ke men e kos lo saka containernan anto despues usa tereno tambe den New Star. Loke esaki ta nifica pa Statia, gobierno of laga nos bisa hendenan cu technische achtergrond, trabou, trabou cu sèn. Awor mene pasobra bo mester mas cu shen technische mensen pa nan pa e sistema por run. Bo mester security, bo mester diferente kos. Anto tur e kosnan ei, nos a kuminsá, mi por sigui pasobra tur e plannan ku nos ta tin ta buta Statia na un un kaminda ku bo no tin ku bisa Hulanda, ah mi mester esei, mi mester esaki, mi mester esaya. Pero Hulanda no ke pa niun di e islanan por ta den e posishon ei. Nan a hasi, nan ta kibra tur e islanan, kibra nos gobiernonan, kibra e lidernan, pa e lidernan, anto nos mes tin bia ta bisa, si, pero Hulanda, Hulanda, pero ta un sistema ku nan tin ku ta semper bo ta bisa, aha, danki ku Hulanda lo ta tei, pero kiko Boneiru ke hasi riba nan mes? M'a tende ku bo pek ta bai habri bek. Mi no sa si ta bèrdat. Pero pakiko nan a ser'é um, den promé lugá? Esei ta e pregunta. Bon manera, paso nan tabata hasiendo menkos na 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 isla na Kòrsou. Bon manera, bo ta manda hopi hende kas, bo ta krea un problema, anto despues bo ta bin bèk, aha, mi tin e solushon. Pero ta bo a krea e problema, ta bo ta krea leinan ku ta kontra e pueblonan di e e diferente islanan. Bon manera, ke men e plan Nos a kuminsá planta, James. Bo tin tur e potretnan. Nos a kuminsá planta. Nos a kuminsá duna pueblo tereno pa nan planta. Diferente hende a drenta kuminsá planta. Nos ta papiando ku ZVK. Bisa ZVK, wak, nos ke mira e e e malesanan ku e nos pueblonan ta sufriendo di dje, pasobra nos ke. E e wak si e ta di e e dor di e kuminda ku nos pueblo ta birando malu. Anto nos ke pa wak si si ZVK por a parti sierto informashon ku nos ku e sifranan nos lo so bai kambia e e e e e cierto cosnan door di e manera cu nos ta bay traha nos cuminda pasobra nos ke pa nos hendenan ta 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 cos salud pero nos a papia cu ZVK, ZVK mesora e e homber e meneer di ZVK cu yama Bob Harms e ta bisa ah mi nos no tin e cifranan mi di mi no ta puntra bo pa nomber mi ta puntra pero Bo ta mira ku nan no ke pa nos solushoná e problemanan ku nos tin, pasobra tin ganashi den dje, no pa nos, pa nan. Amo manera? E ganashi ta pa nan. Sí, James. Aha. Dunando e pueblo posibilidadnan, hasta creando, kitando deficitnan ferior boso cu nan ta tin antes den presupuesto cu tur boso plannan cu tabata asina bon p'e isla. Hulanda na dado momento a dicidi cu nan te kita boso co gobierno for di caminda, right? Esei a sucede na februari 2018 toch? Aha. Ato. James. James, Ah, bo famia ta di Rincon, no? Well, James, ami, Anastasia, ami ta un country boy. Bon, meneer? Ke men, pa nos, hopi kos no ta molestia nos. Zijn di hende, cierto cosnan no ta molestia hendenan. Así pasobra nos sa cu e rikesanan, e rikesanan cu nos mester no ta den e cosnan. Mao mene, nan a drenta, nos tabata sa pasobra nos a tuma un decision pa haci un cos contra un sistema ku ke mara nos i kita e futuro di nos di nos no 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 nos pueblonan e e hobennan ke men nos a tuma un de desishon sabiendo ku Hulanda no ta bai gusta of no ta aksepta anto e lucha no por stop. Pero loke mi ta mirando, loke mi ta haña ku ta den nos mes hende, hende ta bisa sí, pero ya, nos tin mester di nan, kiko, kiko, kiko. Wak, nos a pasa den un kos ku. Ami mi por pasa, mi por papia personalmente ku ora bo kuminsá pa kambia un sistema ku tin hopi aña ta eksistí, bo ta bai bo ta bai tin un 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 struggle, kon bo ta bisa, un lucha. Hoor meneer? Ke men ora nan hasi nan kon mi no ta tin miedu, mi no ta tin, mi sa ku esaki ta. Dal bai Charles, dal bai numa, sorry. Sí. Sí, dal bai, sorry. Yeah. No, mi, sí. Nos, ami, mi tabata sa, m'a papia ku e e gobierno tambe ku ku mi ku mi kolegasnan, anto mi di ku nan, ya, mi sa ku nan no por haña nada. Bon mene, Hulanda a drenta, pero nan ta sigui gaña pueblo pasobra nan ta duna sèn na e diferente korantnan. Nan ta paga diferente outletnan pa nan mensahe keda den e oreanan di pueblo. Korant? Hou meneer? Korant, bo ke meni, bo ke meni e medionan di komunikashon ta tresiendo mensahenan afó ku no tabata 100%? No ta no no nan ta 10%. Ta ta gaña so nan ta gaña. Paso wak wak James. Wak James. E e e wak. Ami por papia bon kla ku nunka no por ta ora bo ta trahando bo por hasi un kos ku bo bo ta bisa ah mi por a hasi el mihó. Wak mane pero korupto mi no ta. E hendenan ku m'a traha ku nan den e temporada, Derek Simmons, Clive van Putten, no, korupto no ta den nos DNA. Pero Knops a hasi sierto kos pa pa purba gana e e konfiansa di pueblo den temporada di elekshon di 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 Raad of Staten bia pasá. Bo ta mira ku korupshon ta den nan DNA. Bo ne? Pasobra James, si nos a hasi e kosnan, dikon nan no a sera nos? Dikon nan no a manda nos Boneiru na e e e e prison grandi ku nan a traha na Boneiru? Dikon no? Dikon no? Nan a purba nan a manda diferente hende te awe bo no ta awor nan ta papia si achterstand ku kiko ku kiko luga nos a kuminsá. Nos a bisa nan, Bon, tin achterstand, nos ta bai deal kuné. Bo no ta paga, no ta problema, nos ta bai deal kuné. Anto e ora ei, kua ke ke men, e problema ta, òf e korupshon pa den nan mente ta, ora bo ta puta kosnan na òrdu, bo ta bota kosnan pa drecha kos pa e isla, anto pa e pueblonan, Esaki ta e problema pa nan, pasobra nan sa ku ora bo drecha kos abo ku bo pueblo, makamanan no tin chèns di drenta anto bisa bo, oh, nos a hasiele. Bo mane? Esaki ta e problema. Awor Knops, Knops a duna Saba un miyon, pasobra Saba a bisa. Un par di dia mi ke sa den november di aña 2020 e eilandbestuur a sali bisa ku Hulanda a primiti kosnan sin dje djes djes. Enton nan a bisa semper nan ta usa nomber di Saba pero Saba ta tin problema di sèn. Nan no tin sufisiente. Hulanda ta bisa nan implementa esaki. Tuma esaki den djins, tuma esei den djins, pero Hulanda no ta buta plaka pa bo por paga e kosnan. Anto Hulanda a bisa nan, a bisa nos tur, bo no, bo begroting no por tin un deficit. Awor mane? Nan pone kondishon. Bo no ta duna e extra sèn pa tur e kosnan ku bo ke pa nos hasi. Anto Saba a bisa nan, Wak! Ta boso a bisa nos hasi tal tal kos, anto awor ku nos ta hasiel bo no ta buta plaka, anto fei aña 2010 te aña 2020 bosnan buta niun sèn èkstra, anto tur a kuminsá papia ta tin problema, mi no sa si bo bo ta op de hoogte di e e historia ei, pero den temporada di elekshon loke Knops a hasi el a duna nan un eenmalig bedrag di un miyon. Djis promé ku elekshon. Ha? Pero bo ke sera Theo Heyliger. Esaki no ta vote buying? Ha? Esaki no ta vote buying? Kumpramentu di voto? Den nan bista no, no? Den nan bista ta kon masha normal nan hasi toch? Ah! Esei si, esei si ta korupshon. Ha! Ke men. Aw, tambe bo ta mire, bo ta mira Knops en tin un verhaal. Pero e problema, anto tur nos problemanan ta cuminsa, ta cuminsa na e, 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 como ta bisa, e punto ta democracia. Democracia, ok. Nos nunca ta tin e respect di democracia, echt democracia. Bo mira cu Denicio Bryson, el a, nos a bay, el a bay cu nos corte varios bia, anto e di cu nos, mi no ta stop. Dia pasa el a entrega un cos, un pregunta, wak, bo por mustra mi E e e e um e of bo por prueba, bo por nami e kos ku bo a pasa den e proseso di dekolonisá di e Antias, mi ke esaki. Hulanda no por a gaña riba esei. Un un punto. Pasobra nan no a hasié, pero nan ta bisa, nan ta bisa nos semper, Statuutdag 53 nan a hasiel. Awor Denise a puntra nan pasobra nos a bai korte varios bia, tur hende sa ku nos a pèrdè den korte, pèrdè, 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 pèrdè pasobra ta un sistema di nan. Pero awor bo tin un pregunta, mi por haña e dokumento? Anto nan no por, nan no por entregá e e e e dokumento pasobra no t'ei. Bon mene? Ke mendi? Nos ta bibando of bou di un sistema di engaño. E ta un sistema pa kita loke e kosnan ku bo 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 tata ku bo mama ku ku bo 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 opa ku tur hende a trape nan ke kita e kosnan. Nan hasié. Aki e mesun leinan ku nos a bisa ku nos no bata bai ekseptá di kadaster ku diferente kos, bo ta mira ku nan ta implementá nan tòg pasobra tin ganashi pa nan den e tipo kosnan ei. Pero kosnan ku nos tabata trahando riba dje pa drecha ekonomia, nan den e tres aña kasi ku nan ta sinta na steisha, nan no a deal ku e deal ku CPA, CPA, KTK, Curaçao Town Service, pasobra esaki nan ke pa esaki kai den man di un kompania di Hulanda. E kosnan di e e di e container nan e menciona nada di esaki paso Hulanda ta verstrek e sèn. Bamo mane nan no ta CFT en bin steisha fe dia ku nan a saka nos fo'i gobierno. Pero awo ku Marnix a disidi bai Hulanda bek dos siman pasa nan a kuminsa papia over CFT ku steisha atrobe. Pasobra si nan tin ku entregá òf òf duna bo bo demokrasia, awor bo ta kere ku un un achterstand ekonómiko ku nan a traha atrobe. Ho manera? Nan ta traha na ingles, nos ta bisa nan ta traha the perfect storm. Bao manera? Pasobra lugar nan ta bisa nos manda hende cas, nan a buta mi ke sa mas cu shen ambtenaar. Wara wara Charles Charles prome bo sigui. Te meni ora cu nan a saca boso fo'i den gobierno right? Dona sige, lo cual nan cu bisa boso tabata haci corupcion, etc. Wak pa boso haci tal cos. E e e hendenan cu nan a pone aynan, Franco cu su grupo ayi, te cu awor aki nan a haci lo contrario, ke mei nan a yena, ke ke soort di hende nan a yena na Sint Eustatius den gobierno? Ki tipo di cos? Nan nos comprende kico a pasa entonces. Nan mira bo un cu a pasa poco dia pasa. Manix van Rij Ken ta tabata Manix van akinan. Rij? Manix van Rij ta un e laatste cu nan a manda despues cu Franco y Stegers a bay. Oh, meneer. Nan a manda Manix van Rij, despues CDA a perde hopi asiento na Hulanda. Nan a bisa cu Manix mester a bay bek pasobra e partido ke pa e bira interim voorzitter di su partido. Pero su kasá a keda kinan. E ta hasiendo sierto trabounan, anto e ta wòrdu bisa ku e tin un par di kontraktonan bon. Mi no sa kon el a yega na e kontraktonan. Mi a pidi e e e e eilandsraadleden pa investigá, pa hasi e preguntanan. Pero nan den nan sistema awor aki nan ta bisa ambtenarennan nan no tin ku duna niun kontesta na politikonan of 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 eilandsraadleden. Ke men nan vota, ke men nan vota, boso vota na 2020 bek, pero e e e e Como esa e parlamento of e eilandsraad ei no por puntra e no hay nada porque men pa pa así como Pasobra esaki ta loke Knopsnan ta bisa ta bon, pasobra transparansi no ta pa nan. Awor manera bo no tin mag di hasi niun pregunta na nan. Esei mi ta bisa demokrasia den e islanan. Ta wo e ta un un nan ta keda gaña nos pasobra nan ta skonde partinan manera nos historia, manera e parti kon Hulanda a yega bira ku nan hende ta bisa ya nos mama pais of yen koy kens ku nos ta papia nos no a haña e kos e historia di bèrdat. Bon manera? Anto, paso pa motibu ku nos no tin e historia di bèrdat, nos no tin hende ta rabia ora bo kuminsá papia over di e tópikonan, pero e ta keda den mi, mi e ta duer mi, mi no por sinti mi bon paso mi tin un hende ta bisa mi e ta hasi bon pa mi, lugá no sa ku foi su kuminsamentu, foi dia ku el a el a. Acerca mi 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 pueblo ta cosnan ta cosnan robes cosnan malu so horta mata un mane haci nos esclavonan bo a comprende anto buta cierto cosa ki men esakinan ta cosnan cu nos por combersa laga nos haci e combersacion. Bo comprende anterior nos por kita e rabia anto nos por deal cu e problema e problema cu nos tin di democracia pasobra ta un problema cu nos tur tin cu tabata isanan di di e colonies system nos tur tin e. Nos tur tin e. Nos tur tin mesun problema James pasobra Knops a yega Boneiru ku un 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 kon bo ta yam'é un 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 cosa di bestuur. Bestuursakkoord. Programa di Bestuursakkoord fo'i Hulanda anto duna nan un binticuatro ora of un cosa asina pa nan firmi. Bo comprende kiko? Bos, nos pueblonan por mira nan mes den un e bestuursakkoord? E pueblo di Boneiru por mira nan mes den e bestuursakkoord? Kiko tin den e bestuursakkoord ku ta yuda drecha e e bida of e sociale cosa di e e e pueblonan boneriano? Ami no sa, ami no a lesa e bestuursakkoord. Pero e ta duna un alivio ku bo por mira ku e kos ta wòrdu, e por sigui, e ta un kos ku ta sostenibel. Den e akòrt tin esaki, aki na station nan ta hasiendo men kos. Nan ta bisa, ah, mira, nan duna bosnan kayanan nobo, nieuwe wegen ku kiko, kiko, kiko. Kuantu entrada nos ta kobra for di e wegennan? Ta bon, pero unda e kosnan ta ku por drecha e bida ekonómiko, e pais, e e parti ekonómiko di e islanan? Tur e islanan a bai atras despues di dos dies dies. Tur. Pero bo ta Tur. bisa. Si mi ta James konte si ta bèrdat òf no? Desei no, desei ta un diskushon, un pregunta ku kada nan kada un ta kontest'é na nan manera. Nan bisa no, nos a bai dilanti. Awor ken a bai dilanti, kiko a bai dilanti? Desei ta na Sint Eustatius kiko a bai dilanti? Pasobra nan kos na Bonaire kos a bai masha dilanti, ken bai dilanti, kiko a bai dilanti na Sint Eustatius? Nos tin hopi makamba, hopi, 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 hopi hende di Hulanda a bin biba. Sí? Anto na Sint Eustatius tambe? Ku nan a, ha? Na Sint Eustatius tambe? Na Sint Eustatius nan kuminsá. Sí. Nos a haña den den e e e bestuur nos a haña mas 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 ambtenaren esaki pero nan tabata bisa nos hey bo tin cu kita hende pero el a bira hopi mas. Ke men nan a bisa boso pa kita hende pero ora nan a yega nan a cuminsa yena macamba den bestuur bo ke men den den gobierno. Nos ta tin cen nos ta tin cen den aña dos 2017 nos a buta cen pa traha of pa Hasi un un facelift completo, tur cos nobo na nos aeropuerto bieu, anto despues pa traha un nobo. Paso nos ta tin plan pa e aeropuerto tambe, pero nan di mes nan ta sa cu nos ta tin esey, anto nos por a cuminsa na maart aña 2018, ke men nan a scrap e plan traha un. Pero den e mi sa si tin coriente di shen 20, tu costa do 20 mi ke sa. No mene? Ke mendi um, ta di nan. Mi a tra, mi, nan a yama mi e, e bedrijf ku a tra e, e airpuerto, nan a yama mi, anto ami tabata subcontractor riba e airpuerto. Dia pasa e hendenan di gobierno a yega, anto nan a bisa ku Sierto kosnan nan no ke akseptá, kosnan ku m'a mustra nan fo'i adelantá. Bo sa kiko e e uitvoerder di? E di e di openbare lichaam heeft niks betaald. Alles komt vanuit Nederland. Ik ga niks veranderen. Al het geld komt uit Nederland. Ze hebben niks betaald. Ik ga niks veranderen. Het blijft gewoon zo. Pero Pero abo sa diferente toch? Of ki toch? Ki wari? Ando ki e berdad ta? Sorry James. Ando ki ke berdad ta? Locual ta bisa Hulanda paga cos, pero ta una na di cua sena trai coi? Nos no sa. Pasobra nan di ta e e uitvoerder di Hulanda a paga tur kos pa e aeropuerto ke men e no tin ku drecha nada. Openbare lichaam kan hem niks zeggen. Ei. Hey, esaki por ta nan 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 lo rabia ora nan tende ku m'a papia esaki na radio, pero ami ta un hende James bo mi mi ami ta un country boy, ta bèrdat mi ta papia, kosnan bèrdat so. Bo mane? Anto e ta ko. E mi no a tende, mi no a tende for di un hende. Ami a para papia kuné, m'a papia kuné, anto m'a papia ku ambtenarennan ku a bin mustra mi e kosnan, anto m'a m'a bisa nan, bo a kòrda na kuminsamentu, m'a splika bosnan sierto ku nan di si, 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 nos ta bai bisa ku nos no ta bai aksept'é. E siguiente dia e hòmber a seka mi, e di ku mi. Sí, openbare lichaam a acerca mi anto nan a bisa mi nan no ta acepta esaki. Kico abo ta pensa over esaki? Mi di cune, Um, m'a bi, m'a splica bo fo'i cuminsamentu cu esaki aki ta unacceptabel pasobra si nos ta contratista na Statia haci cosnan asina, nos clientenan no ta con, te keda contento no. E di, wel, laat mi splica bo un cos Charles. E di, openbare lichaam heeft geen cent betaald voor deze airport. E di Hulanda a paga tur kos ke men mi no ta kambia nada ke men akseptá loke manda bo pasobra nos ta paga. Tensei nan no ke pa nos paga nada pasobra un bedrijf mi ta bisa un di e pió bedrijf di Hulanda. Paso nan ta bin aki nan paga malu paga keda seis shete luna pa bo haña bo sèn bo a mene hasi kos trabou mahos hasi sierto kosnan shortcut anto nan ta bisa bo den bo kara ku gobierno nos gobierno nos openbare lichaam no por hasi nan nada paso Nan no a puta nun diepchi lugar na aña 2018 ora nan a saca nos, nos a laga sen pa traha nos apuerto. Na como sen a trae, a nan bisao despues cu Charles, ban e lastu, Charles, ban pa e lastu parti aki ora yegando awor. Bon, na 2020 bo sa tin un eleccion, right? Aha. Hopi hende na Boneiru kere boso tin un gobièrnu, nan kere gobièrnu, tin gobièrnu. Splika un ratu kiko ta boso situashon ku boso no tin un gobièrnu, boso tin un elekshon, anto awor aki na Hulanda tin diskushonnan over di den Tweede Kamer komo de Elsa Knops a purba bisa ku boso no por haña gobièrnu ainda pasobra ta nan bai disidí ki tempu boso lo haña gobièrnu. Ke manera ta tin un votashon na Sint Eustatius, boso ta tin un ta tin un konseho insular, pero No tin gobierno, pasobra no tin deputado pa disidí. Konta kòrtiku, pasobra ora kabando, pa nos bai kaba e parti aki. Bon. Sí, James, loke a pasa ku ta mind games, eh, ta un kos ku bo ta bisa ku nan nan a gaña pueblo, anto nan ta sigui gaña pueblo pasobra nan tin e sèn pa keda ku e narrative ku nos ta bisa na ingles, nan ta keda bisa, oh, nan tabata korupto. Lugá te awe nun di nos yega Boneiru. Awo gobièrnu ta sinta, pero loke ami ta bisa e eilandsraadsleden ku ta tòg riba tur punto nan ta bin manera, ey, firma esaki. Anto mi ta bisa nan, nan ta bisa si, pero nos ke firma pasobra nos ke nos democracia bek. Mi di no, esaki ta blackmail. Esaki ta blackmail. Ke men ami ku mi partido mes mi tin cierto problema ku e e tipi kosnan pasobra nan ke awo pa un gobierno ku nan a bisa ku bo ta gobierno firma pa acepta kosnan ku nan no por defendé pa nan hasiele ku un un manera un alida òf un varei. Pasobra mundu bo ta mira ku a nan a buta nan hende pa entrega òf pa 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 buta sierto leinan den nan voordeel. Bon manera? Pero loke nan ta hasi awor aki nan ta puntra e eilandsraadleden. No firm'é, pasobra esaki ta hiba bo na e otro stap pa bo haña demokrasia bèk. Bon, meneer? Ke manera? Na, na, na ingles nos ta yama esaki un catch 22, vicious cycle. Bon, meneer? Ke men ta manera bo no por sali. Na, na final bo tin ku hasi loke nan ke. Pero ami ta bisa. The struggle is real anto mi ta keda riba e e e e e e eilandsraadleden anto bisa nan no entrega no entrega bon tin nada di perde pasobra nan ta sinta tog pero e e e e e e e confiansa di e pueblo. Pasobra nos a primiti pueblo ku nos ta bai bringa e kaso pa e derechonan humano, pa e derechonan di tur hende, nos no por akseptá. Hulanda a hasi un kos ku e e e woon, komo ta bisa, Kasi pueblo. Nan ta ke pa nos bai den un deal ku un kompania ku yama Woonlinie. Kasi pueblo, si. Ora nos a kuminsá papia over di Woonlinie, ku nos a bisa Woonlinie no tin sèn pa hasi un kambio, pero nos tin ku duna nan e terenonan, nos tin ku duna nan e kasnan ku nos kondishon, ku tur e kosnan, anto entregá tur kos na Woonlinie. Bo sa Hulanda via un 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 ministerio na Hulanda ta ke fia e kompania òf duna e kompania 15 milyon dòler pa nan impreshoná nos, pa nan nos bisa, ah, awor si nan tin sèn, kambia nòmber di e bedrijf, lugá e mesun hendenan a keda akinan, anto bo ta papia over di korupshon, laga nan bin será mi dje. Mi por papia e kosnan pasobra kosnan real, kosnan di bèrdat. Bamos manera Bon ke men chance. nan ke di aña, e elekshon ku nos ta tin, nan ke gewoon pa nos hasi loke nan di di un sistema di blackmail. Charles. Blackmail. Anto mi ta bisa si bo tin ku puntra mi pa firma, mi no ta firma paso e kos no ta bon pa mi pueblo. Charles. Bon James. Tempo a yega. Nos bai sigui kombersá. Bon James. Ok. Bon James. Hopi danki pa por a kuminsá trese nos bei riba situashon di Sint Eustatius ke men di tres aña ku Hulanda take over nada no a kambia pa e pueblo. Anto uniko ku a kambia pa e pueblo, pueblo a perde su tiki demokrasia ke tin i awor ke nan ta krea un farse ku tin algu trohe. Charles, bon tardi. Bon weekend. Bon tardi James, bon tardi orientenan. Bon, danki pa e oportunidat. Bon, bon. Nos ta na final di un programa, final di un siman, i djaluna nos ta ei bek na mesun ora, sinku or, pa un programa similar. Pasa un bon weekend. Chau, chau. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantene nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano. Famia ta lastra famia. Bisiña ta bringa bisiña. Anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt. Kome nos mes ruman purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku.